Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 16 tarík Novembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Insaniyotor hókor thair sinta, borderline Malaysia, Rohingyar ziyól. Pakistanor military power bonibor elan. China Borma toiyari zuwa kéla bon goríbor. Ekka bosóror Rakhine Rohingyar zulumor cikar. Bangladecor Awami Ligor Prime Ministeror sázar hókum. Koksbazar Rohingyare modot goríbar BNP CJPr boitók. Arkan Timesor aros, Rohingya koumor sullukor dawot. Aijjar hóboror hulasa. Myanmar Arkan State ot de Bangladecor kemor bídittún héndilla dalalor cikar óiyona kissú Rohingya ókkol mojburi hálot loi héndilla borderline, añçar line, jansor line, Malaysia de Indonesia, Thailand zaibálla ruwana loilde héndilla Rohingya refugee ókkolore héndilla dalal ókkole de hóra maincé milaiyona cántir torof asanor torika loi héndilla Malaysia foóñsai dibo buli hoi eddók foñtot loi zaiyona héndilla ekzonor fisé Malaysia tiya 15,000 de US dollar 3,500 uore foijjonto tiya ókkol loiyona héndilla kissú bot eddók foñtot dhufi zagói ar kissú bot foóñsiliyo héndilla Malaysiar hókumotor fulic de immigration daittor hottún operation solaiyona beca beci Rohingya ókkolore bon gorí rakí héndilla bout bosór foijjonto ziyólor bútore foñsa fore, duk fa fore. Aij foijjonto Arkan State or bútore genocide loi mukabela gorí héndilla borderline Malaysia zaibálla ruwana loilde beca beci dukkór hálot loi janor uore risk loi Malaysia zominot foóñsiliyo Malaysiar torfóttun operation solaiyona bon gorí rakí beca beci zulumor hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañti Rohingyar uore duniyar torfóttu diyan di modot goríbálla de Arkan State de ehón Bangladecor kemor hálot beca beci hóraf ónor zoriya nizor janoré basaibálla buli héndilla kissú dalalor fanot fori Malaysia zaibálla ruwana lodde e Rohingya ókkolor jan ókkol beca beci doriyar modde, Andaman doriyar modde hári zargói buliyo hoiyé. Yián óiye de UN report. Pakistanor hókumotor adalotor parliamentor torfóttun military chief Asif Munir yattu aró beca beci powerot zai fare de héndilla kanun uggwá fas goijjé. Ar híbare hámicálla bon gorí raká héndilla talac gorá mamelattún basit fare de héndilla kanun uggwá fas goijjé de híyanor fúañti muúmikká military ókkolor power yattu aró beca beci Pakistanor modde estemal gorá zaibo de híyanor fúañti héndilla kissú insaniyotor hókor thair ókkole Pakistanor bútore military kanun de héndilla military power gosái dide héndilla beca beci enzam ókkol boni aiyé de híyanor fúañti ehónor thaimor modde Pakistan Prime Minister Sharif de Pakistan President Zardarir torfóttun parliamentor modde faisala gorí military chief Munir Asifore dase power beca beci diyé de híyanor fúañti ehónor thaimor modde muúmikká military kanun hoóde íba Pakistanor bútore beca beci soli zaibo ar military uore honókiya abas tuli faribo de héndilla nái. Ar sairor torfóttun military ye héndilla beca beci power ore control raikké de héndilla yó enzam ókkol dedde asé. Yián óiye de Pakistan report. Bormar atarafot decór borderor saidor modde héndilla onlineor zoriya zuwa kéladde ínore hótom gorí ruki zaibálla buli sóuwan dec loiyona muúmikká operation solaibálla razir bodor sáñte Chainar cóor Kumongor modde mocora goijjé buliyo Chainar President Jinpingor hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla sóuwan dec ín óiye de Myanmar, China, Thailand, Laos, Vietnam, Cambodia lóti cúru gorína héndilla onlineor zoriya zuwa ókkol kéladde íbar modde decóitta de decólla beca beci luksan edde héndilla beca beci hóraf rastar modde foóñsi zargói, héndilla beci manúic ókkolor uore decóittar uore beca beci crimes ókkol bari aiyé de hínore rukibálla de muúmikká zoldi ínore hótom gorí rukibálla buli Bormar saidor modde yó beca beci zuwa kéla ókkol bari aiyé de ínore rukibálla buli military loi miliyona toiyari loibo buliyo hoiyé. Yián óiye de China report. Myanmar Arkan State Saituye hoóde híanoré military council or torfóttun dhál hísabe public ókkoloré estemal gorér, manúic ókkoloré nelagola goittó noder, manúic ókkol hána fina loi, héndilla dargá loi beca beci duk fadde yíanor fúañtina. Héndilla nizor gór ókkoloré nize bade besiyára héndilla dargá hísabe estemal gorí nizor fet falibálla kucíc gorédde. Héndilla Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkol Saituyor bútore beca beci duk fadde. Héndilla manúic ókkol nizor góroré besibálla kucíc goríleyó, zibá niki héndilla military side or torfóttun hát milai na, Mog hátiyar dóijjere dai zibá ALP hoóde ítara beca beci thiañ foicá ókkol héndilla bola zuri lor ar maincóre zulum goré. Héndilla Aikkafor bútottun kessú Rakhine ókkol beca beci hána fina loi héndilla sur gorí border line e oinno mikká zaibálla kucíc goijjíl, ítararé military council e navy hawai jahaz de fanir line e hámla gorónor zoriya beca beci Mog ókkol mori giyói buliyó Saituyor bútottun report goijjé de yíanor fúañtina. Ehón Saituye Aikkafot asé de Rohingya ókkolor hálot din bodin hóraf ói aiyér ar biyaram loi duk far ar manúic ókkol nelagola goittó beci perecanit asé buliyó Aikkafor bútottun perecanir sáte Arakan Times or modde report goijjé ar beci manúic ókkol biyaram loi duk far buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladecor Awami League or furan Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun 17 bosór foijjonto héndilla decór bútore power ore thikai rakí decóttar uore de, student or uore de, héndilla siyasi manúic ókkolor uore berahamitar sáte zulum gora, kún gora, mara dóra, héndilla beca beci torture goijjé de Awami League or furan Prime Minister Sheikh Hasina 2024 or modde zibá niki iskulla fuain decótta miliyona July de August or dormiyanor modde protest de demonstration horotal goijjé de íbar modde Sheikh Hasinaye hókum gorí na héndilla zará horotal ókkol gorér hítararé guli de héndilla beca beci kún gorí mari felaibálla hókum goijjé de ma bola loiyóna. Ehónor time or modde Bangladecor International Crimes Tribunal adalotor torfóttun cómbar din time or modde Sheikh Hasina de héndilla Awami League or furan héndilla Home Minister Asaduzzaman Kamal de héndilla Awami League or fulicor zimmadar zibá niki Abdullah Al Mamunor uore hon torika loi ítarar uore ki ki sáza aibó ar hítararé hon torika loi action lowa zaibó yíanoré adalotor modde cómbar din beinnar time or modde adalotor torfóttun faisala fúnai dibar asé buliyó ehónor time or modde toitta hókumot Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dhaiye elan goríbar asé. Sheikh Hasinaye beca beci decóttar uore manúic beci mari felaiyé buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Bangladesh Cox's Bazar camp or bútore asé de Rohingya ókkole hámica hánare faibolla buli Bangladecor bútore BNP, Bangladesh Nationalist Party de héndilla CJA, Commonwealth Journalist Association or zimmadar President Mrs Parvin de héndilla zibá Bangladecor toitta hókumotor Secretary General de héndilla aró beca beci RRC, Refugee Relief Repatriation or Commissioner zimmadar Mr Rahman de beca beci héndilla oinno aró insaniyotor hókor dhai loina Bangladesh Cox's Bazar elaka de héndilla Bangladecor rastan Dhakar modde mocuwara goijjé de íbat Rohingya ókkolottún ki ki lager ar Rohingyalla ki ki gora zaibo, Rohingya ókkole hámica hánare faibolla de cántir torof táki faribolla buli BNP lóti cúru gorí na muúmikká Rohingyalla ekkán bála torika loi cántir torof táki fare de ar Rohingya ókkolottún hána fina loi omil no de héndilla torika loi modot gorí zaibolla buli RRC camp or zimmadar loi mocuwara goijjé buliyó hoiyé. Yián óiye de CJA report. Myanmar Arakan State de Bangladecor camp or bútore héndilla perecani hálotor modde duk fadde e Rohingya ókkolore modot goríbolla de Arakan State or mabalare cántir torof hól gorí dece bidece Rohingya daidor youth de héndilla politician de, activist de, héndilla media journalist or party bekkún miliyona Arakanor zobinor hókolla azadilla de Rohingya koumor uore óiyere zulumor bisarore faibolla buli fura duniyar muntu platform or modde, ek table or modde aái mocuwara gorí Arkanor zominor hókolla báfibolla de, héndilla hala ranga uttor dóin fuk fosín de leça boli forók no gorí, muúmikká beggín sólluk óiyone Arkanor zominor right olla azadire héndilla justic goré de, Rohingya koumor uore óiye de genocide or bisar roi faibolla buli, héndilla Arkanor zominor modde nizor hókolla right olla freedom fighter ókkol asé, beggíne ettefakor sáñte mili Arkanor zominor right olla báfon beca beci zoruri. Héndilla Arkanor bútore duk fadde Rohingya de oinno koum ókkolor uore keéngorí cánti aibó ar modot aibó yíanor uore yó báfon beca beci zoruri. Ehónor thaimor modde añára hala ranga forók gorí, uttor dóin forók gorí dile Arkanor zominor modde asé de Rohingya hótom ói zaibói, kemor bútore asé de Rohingya dukkór halotot tákibo de yíanor fúañti na. Héndilla ziín niki siyasi de héndilla beca beci ridor Arkanor zomin defense goríya freedom fighter ókkol asé, beggín sólluk óibolla, toiyarot loibolla kucíc gorón. Yían Arkan Times team or torfóttun onorar hañsé aros. Yían óiye de Rohingyar ettefak sóllukor report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.